Awe nos ta den un reunion na unda ku nos ta wak e input di e field den loke ta e instancianan, tur esnan ku ta traha den e sektor kultural, pa nan duna nan input, pasobra nos ta bai ta representando Aruba pa e Mondiacult, ku ta e konferensia di UNESCO ku kada 3 aña ta tuma lugá, na unda ku representantenan di full mundo, di diferente pais, ta bini huntu pa asina alinea riba kiko ta bai ta e vision pa kultura den e periodo nos dilanti. Anto pa Aruba nos ta representá esaki, nos ta bini ku un delegashon di banda di DCA, tambe di UNESCO di Aruba, i mi persona ta liderá e delegashon aki den representashon pa Aruba. Nos ta bayendo pa duna asina nos parti tambe di unda Aruba ta ku e diferente puntonan di kultura ku a tuma lugá den e periodo aki, i pa nos por representá bon, awe nos ta hasi un di e seshonnan na unda ku un gran kantidat di hendenan ta dunando nan input for di diferente ángulo di kiko ta pasando den kultura, unda nan ta sinti ku nos por hasi mihó, pero unda tambe Aruba ta bayendo den direkshon bon. I ku tur informashon aki, ora nos ta preparando asina na kaminda pa Mondiacult 2025, ku lo tuma lugá na Barcelona, i ku di e forma aki Aruba por ta sigur ku e lo ta hopi bon representá pa e delegashon ku mi persona ta liderando, pa asina nos hiba e voz di Aruba, e voz di kultura di Aruba den e ramo aki, na unda ku diferente minister lo bai tei, pero tambe representantenan na Barcelona ta bini huntu. Un momento tambe pa netwerk, un momento pa nos interkambiá i vooral un momento na unda ku nos por mustra e orguyo di Aruba su desaroyo kultural i tambe presentá parti di loke nos a haya awe komo input for di e veld, pero tambe for di tur e instansianan, institutonan ku ta presente. I di aki banda mi ke duna un danki na tur esnan ku a forma parti di esaki, danki na esnan ku ta hasiendo trabou grandi tambe.